Siang cu. Ya nakan. Batanyo cia. Cu. Tu nakan. Ubik batuanan alami ana rancak aja cu. Pas bana tapi matanya nakan tu mah. Ubek batu anan alami kita ada daun sirih ko nakan. Baca rohnya tu. Kita ambil daun sirih ko gak 3 lembar nakan ya. Ambil 3 lembar, kita cuci barasi ya. Jo air. Habis tu kita kunyah kan. Air yang hasil dikunyah tadi tu dilulua kan. Insya-Allah batu tu akan cegak tu kan. Sekalian untuk paubek gigi nan lunak kan. Oh, biarlah. Cu, mau cuba pula lah. Terima kasih banyak cu. Jadi nakan.